Geimhreadh beagnach caite, tá an fear sneachta 'na sheasamh insa ghrian. Céard a dhéanfaidh sé anois nuair a aireoidh sé an teas mór ar a dhroim? Tá an ghealach thuas sa spéir, bíonn sí i gcónaí ag spraoi le réalta beaga geala ar feadh na hoíche. Ach ansin feiceann sí nach bhfuil an fear sneachta leath sách fuar ansin is le beagán draíochta athraíonn sí Booley. Fear sneachta bán, hata ar a cheann, Sin é Booley ag imeacht leis síos. Éistigí anois agus féachaigí, seo scéal faoi Booley 'gus a chairde. Booley, Booley. Booley, Booley. Booley, Booley. Booley, Booley. Agus is mar sin a chaitheadar na laethantaí go síochánta sa gcaisleán. Chuile lá thagadh an ridire breá ag cuairt ag an mbanphrionsa álainn agus an rí. Is breá liom scéalta faoin mbanphrionsa. Mise freisin, go háirid scéalta faoi Ridire an Óir. Fan soicind, cá raibh mé? Ah, siod é. Ach lá brónach amháin tháinig an dragún sneachta fíochmhar. Céard tá ag tarlú? An ridire breá, cuireadh ina dragún sneachta i bpríosún é. Ó, Dia linn! Ní féidir! Ná bíodh imní ort a Shibéilín, beidh an ridire ábalta éaló. Ach Booley Daddy, tá deireadh sona leis an scéal, nach bhfuil? Faraor ach níl, is scéal brónach é agus beidh an ridire ina phríosúnach i gcaisleán an dragúin agus beidh an bhanphrionsa ag caoineadh na mílte deora go deo. Bhuel, an inseoidh mé an chuid eile den scéal dhíbh? Tá mo ghuth cloiste a'msa. Feicfidh sibh. Booley! Booley! Ná déan tada seafóideach! Cuimhnigh gur ainmhí uafásach a shéideann tine atá sa dragún. Ná bíodh imní ort a Shibéilín, nílim ach ag dul ag siúl. Ní féidir liom an ridire bocht a fhágáil ina phríosúnach. Agus maidir leis an mbanphrionsa bocht atá ag caoineadh, caithfear rud eicínt a dhéanamh. Ach cé chaoi a dtroidfidh muid an dragún? Booley eitleán! An t-eitleán! Teastóidh sé uaim le dhul ag troid in aghaidh an dragúin! Booley eitleán! Booley eitleán! Caithfear an t-eitleán a chur isteach san íoclú ama! Away linn! An bhliain 1314, ceapaim gurb í seo an bhliain cheart. Ó! Breathnaigh! Caithfear go b'in an sruth a rinne deora an bhanphrionsa. Ó! Tá an banphrionsa chomh brónach ó thóg an dragún an ridire mar phríosúnach. Bhuel, buailfidh mise an dragún gránna sin agus sábhálfaidh mé ridire an óir. Tá mé leis an dea-scéal seo a inseacht don bhanphrionsa. Booley, céard fúmsa? Céard a dhéanfas mise? Fan ansin! Ní bheidh mé i bhfad sa gcaisleán. An Ridire Booley! Ah, céard? An Ridire Booley chun cabhrú leat, a Rí. Tháinig mé leis an dragún a throid agus Ridire an Óir a shábhailt. Ó, a Ridire, is breá liom é sin a chloisteáil. Agus seo dhuit comhartha cairdis. Agus seo mo shlat ríoga, go n-éirí an t-ádh leat leis, a Ridire. Déanfaidh mé mo dhícheall, a Rí. Slán. Réidh le n-imeacht, Booley? Ach céard é sin agat? Slat an Rí! Thug sé dhom agus, Dia linn, rinne mé dearmad fiafraí cá raibh Caisleán an Dragúin. Thíos ansin, tá duine eicínt a inseos dhúinn. Hey, stop! Tá muid ag cuartú Caisleán an Dragúin. Mmm, cén leis an t-uachtar reoite? Sin é an bronntanas a chaithfidh muid a thabhairt chun dragúin chuile lá. Ligeann sé air féin go dteastaíonn an t-uachtar reoite uaidh leis an tine ina scornach a fhuarú. Bíonn feall uafásach air nuair a bhíonn an tine ag lasadh ina bholg. Tá mé cinnte gurb in a dhéananns fiacbhreith. Fan, tabharfaidh muide an t-uachtar reoite ag an dragún. Tá fáilte romhat, ach dháiríre ní thuigim cén fáth a bhfuil sibh ag iarraidh dhul in aice leis an dragún. Bhuel, ní féidir libh dhul amú, tá sé díreach amach romhaibh! Slán! Caisleán an Dragúin! An dtuigeann tú an phlean? Meallfaidh tusa an dragún leis an uachtar reoite agus ionsóidh mise é! B'fhearr liomsa bheith ag troid san aer. Níor bhuail tú é, Booley, níor éirigh leat! Mar gheall gur chaith tú uachtar reoite i mo shúile! Amach anseo! Tá sé ag ár leanacht! Fainic, róstfaidh sé muid! Tá muid ag titim! An fhail a bhí orm, tá sí imithe. Bhí fail orm agus tá mé leigheasta. A chairde, caithfidh mé buíochas a ghabháil libh. Anois, a Ridire, tá tú saor! Go raibh maith agat, a chara. Ach bígí cúramach an dragún! Mo chairde, tá mé leigheasta! Tá siad imithe le tamall fada anois. Tá súil agam nach raibh Booley rósheafóideach. Beidh críoch an-bhrónach ar an scéal. Ach tá plean agamsa! Gabhaimis go dtí Booley Deaide! Deireadh an scéil a inseacht dhaoibh, maith go leor ach, ah? Céard é seo? Tá an scéal athraithe! Éistigí! Bhí an dragún chomh sásta bheith leigheasta gur lig sé saor an ridire. Bhí an bhanphrionsa agus ridire an óir le chéile arís agus ghlac siad buíochas le ridirí an aeir. D'éirigh leo! Hurray! Hurray! Fear sneachta bán, hata ar a cheann, sin é Booley ag imeacht leis síos. Éistigí anois agus féachaigí, seo scéal faoi Booley 'gus a chairde. Booley, Booley. Booley, Booley. Booley, Booley.